Mejuah-juah man banta kerina, man kam kerina mama mami kami, bibi kami, bapa kami, ras kita kerina. Semoga kita i bas keadaan sehat kerina, ras bersukacita perban pasu-pasu Tuhan lit i bas kegeluhenta. I bas paksa enda meriah ukurku untuk mereken sada firman Tuhan, tapi pedah-pedah Tuhan, ya. Sebab kupernan i bas grupta, ya, enggo ilantik piga-piga i bas keluarga kita menjadi serayan Tuhan, guna dahinken dahin Tuhan. E maka i bas paksa enda, aku mbereken firman Tuhan ateku guna menguatken kita, gelah kita tutus, gelah kita ermajuna i bas dahiken dahin Tuhan. Aku pe mbereken firman enda, ntah pe pedah-pedah Tuhan enda ku anggota jemaatku, gelah kerina kita semangat dalam mendalanken dahin Tuhan. E maka i bas paksa enda khusus kuban renungen enda man kita, ya, keluarga Sitepu mergana. Ya, keluarga Sitepu mergana, kuban me judulna i bas paksa enda, Pesan man Kam Serayan Tuhan i bas keluarga Sitepu mergana. I bas paksa enda aku mbereken pedah Tuhan, tapi labo beluh kal aku i bas bahasa Karo si mehuli, tapi kari mungkin akan campur-campur dengan bahasa Indonesia. Tapi harapenku gelah kerina kita ngangkasa dan sidat kai poin penting si harus silakuken i bas geluhta. Jadi pas paksa enda lit sada cerita seorang ibu gelarna Mother Teresa. Isebut sebagai Mother Teresa sebab ia pernah mendapatken sada penghargaan perban kai si ibanna i bas geluhna. Ya. Mother Teresa enda ia fokus ntah pe mbue kal ia kegiatenna guna nampati kalak si miskin, kalak si sakit. Bahkan ibanna sada yayasan si gunana untuk menolong kalak-kalak si memerlukan bantuan. E maka ibereken penghargaan man bana. Labo penghargaan secara lingkungan saja, tapi penghargaan secara internasional. E maka isebut sebagai penghargaan Nobel, ya, Nobel kepada Mother Teresa. Satu kali rehlah kalak ku Mother Teresa enda, sungkunna me ia, "Ibu Teresa, coba Ibu perhatikan, masih banyak itu Ibu membantu sebelah sana orang-orang miskin. Tapi coba perhatikan, masih ada di sana. Dan masih banyak di sana, masih banyak di sana. Apakah Ibu berhasil dalam mengusahakan hal itu?" E maka reh nina Ibu Teresa enda bagenda nina, "Anakku, aku tidak dipanggil untuk berhasil, tapi aku dipanggil untuk setia." Jadi labo perban berhasil, maka kita senang i bas melakukan pedahin Tuhan. Tapi kita idilo perban kita harus setia dalam mendahiken dahin Tuhan. E me kap pemikiran i bas Mother Teresa nari. Jadi labo perban berhasil saja, maka kita dahiken dahin Tuhan. Ya. Tapi harus kin kita setia. Soal berhasil ntah lang, e urusan Tuhan. Bagelah kira-kira ikataken Mother Teresa ku kalak si nungkun man ia ndai. E maka i bas paksa enda, erlajarlah kita i bas Alkitab nari sada cerita, sada tokoh e me kap Musa. Musa enda isuruh Tuhan ngelakoken sada dahinna, ya, dahin Tuhan untuk membawa keluar enda bangsa Israel ndarat arah Mesir nari. Tapi itehndu kai nina Musa man Tuhan. Perban iteh Musa enda mbue kal kekurangenna, maka jawabna man Tuhan i bas Keluaran 4 ayat pertama ikataken bagenda, "Tuhan, uga adi bangsa Israel la tek man bangku janah la ibegikenna kai si kukataken." Ence, ijelasken Tuhan, ijelasken Tuhan. Ya. Ayat 10, Keluaran 4 nari ikataken bagenda, "Aku, Tuhan, ula min suruh aku, aku labo kalak si beluh ngerana. Nai pe lang, genduari kenca Kam ngerana ras aku pe lang. Sebab mberat babahku, mberat ilahku." Ya, ence kedungenna bagenda nina man Tuhan, ayat 13-ken. "Mindo kal aku, Tuhan, gelah suruhndu kalak si deban." I bas paksa enda, maka Tuhan dungna perban enggo cukup gedang komunikasi, merawa Tuhan man ia. Merawa Tuhan man Musa. Ya, maka kataken Tuhan man ia, memberiken sada semangat man ia, bagenda nina Tuhan, "Ise kin si mereken babah man jelma, man manusia? Ise erbanca ia la beluh ngerana ntah pe pasek? Ise merekenca man bana pengidah ntah erbanca ia pentang? Ise mereken kegeluhen kin man jelma, mereken babah, ya, mereken sada pemikiran, otak untuk berpikir? Ise merekenca? Me Aku merekenca. E maka adi Aku merekenca, ula kam mbiar." Ya, ula kam mbiar. E maka dikatakenna i bas Keluaran 4 ayat 12, "E maka Musa, laweslah. Kusampati kam pagi. Aku pagi ngajarisa kam." Ya. Aku pagi ngajarisa. I bas paksa e, Musa la beluh ia ngerana, ence bagenda nina Tuhan, "Kusampati kam pagi ngerana, ula kam mbiar. Janah Aku pagi ngajarisa kam kai si man katakenndu man kalak ah." Ya, kira-kira bagelah ikataken Tuhan man Musa. Ya, man Musa, "Kusampati kam pagi, Aku pagi ngajarisa kam, ula kam mbiar." E maka i bas cerita enda, sidatlah sada pelajaren. Musa, perban tehna ia mbue kekurangenna, reh ia ku Tuhan. Kita pe, adi sieteh mbue kekurangenta, rehlah kita ku Tuhan. Ya. Adi reh kita ku manusia, terkadang kita kecewa, tapi adi reh kita ku Tuhan, kita tak akan kecewa. Dan ketika kita reh ku Tuhan i bas kekurangenta, maka Tuhan akan mereken kesempurnaan i bas melakoken pendahinna. E maka, banci sisimpulken, banci sitarik sada pelajaren, i bas pelayanan enda, enda me cara Tuhan membentuk kita. Ya, membentuk kita. Kai ibentuk Tuhan jenda? Ibentuk kita menjadi lebih dewasa secara rohani. Dewasa secara pikiran. Ya, ibentukna kita gelah memiliki karakter ntah pe sifat bagi Jesus. Ya, bagi Tuhanta kita ibentuk. E maka, ula pernah tolak ketika idilo untuk melayani. Serahken man Tuhan. "Tuhan, aku enda enggo ipilih jadi serayan Tuhan. E maka Kam me Tuhanku si ngajari aku." Ya. Kam kari ngajarisa aku, Tuhan. Kam kari mereken kai si perlu i bas pendahin enda ku aku. Ya. Sebab itehndu i bas perdalanen Musa baba bangsa Israel labo nukah. Sitik-sitik ndele rusur bangsa Israel enda. Ngadu-ngadu rusur. Ence, enda uga kai enda, perpanta uga kai enda, perenemta uga kai enda, ih, lalap, lalap lit. Ya. Lalap bersungut-sungut nina min. Ya. E maka si dat jenda bahwa i bas pelayanan endalah kita dibentuk. Kai ibentuk i bas pelayanan enda? I je me kita erlajar jadi kalak sabar. I je me kita erlajar jadi kalak rendah hati. Labo ganjang rukur. Ya. Sebab adi ganjang rukur kita i bas pendahin Tuhan, labo kita berhasil janah la kita ipasu-pasu Tuhan. I bas pendahin Tuhan, kita harus erlajar jadi kalak si rendah hati. Ya, kalak si rendah hati. I je pe kita erlajar gelah kita sieteh jaga tubuhta, jaga kesehatenta. Sebab adi la kita sehat, labo kita banci dalanken alu mehuli dahin Tuhan enda. Ya, i je me kita erlajar gelah kita senang mempelajari pedah-pedah Tuhan. Gelah kita senang megiken pedah-pedah Tuhan. I je me kita erlajar gelah kita rusur reh ertoto ku Tuhan. E maka hubungenta pe erdeherna ku Tuhan. Perban labo kemampunta si iandalken i bas pendahin enda, tapi Tuhan si iandalken. E maka, i bas paksa si enda, perban kita enggo ipilih i bas pendahin Tuhan. I bas pendahin Tuhan e kita sedang idewasaken. Ya, didewasaken cara berpikirna. Ya, didewasaken kerohanianna. E maka, gelah kita banci ngelakoken tugas enda alu mehuli, piga-piga lit anjuren si ibereken alu pelajaren enda, renungen enda. Si pertama, secara pribadi, pribadi-pribadi seorang pelayan, ya, seorang serayan Tuhan. Si pertama, gelah ia banci ndahiken ntah pe dalanken tugas enda alu mehuli, harus lit tiap wari waktuna ras Tuhan. Aku pe harus lit waktuku ras Tuhan. Uga waktuku ras Tuhan? Si pertama, harus lit waktuku ngoge Kata Dibata setiap wari. Harus lit. Perban kai? Tuhan enda, enda secara sederhanana. Kita ingin dipakai oleh Tuhan, berekenNa atena hikmat arah sorga nari, kebijaksanaan atena. Ya. Ia mereken sada jiwa kepemimpinan yang baik atena. Tapi adi pemikirenta la ipenuhi dengan kai kehendak Tuhan i bas Alkitab nari, ya. E maka la mesera kal sedalan enda. Mesera kal sedalan. Tapi adi enggo sioge enda firman Tuhan, ya, adi sioge enda Alkitab, janah ibereken Tuhan ka hikmat, e maka sedalan dengan kai maksud Tuhan kari enda. Ya, sedalan. Lang, adi la sioge Alkitab enda, maka ateta nge kari ateta siban. Ya. Kai siakap si mejil e ka siban, padahal Tuhan maksudna enda kari ban. Ya, silawan kang kari e. Perban la siakap cocok. Perban la sioge kai pedah-pedah Tuhan. Ya, tangkap kira-kira ya. Nah, kenca enggo si e, kita perlu mbue ertoto. Pagi-pagi, soh pe langa kita ndahiken dahinta, buat waktu ras Tuhan. Oge, oge Alkitab, nce totoken. Gelah kai si ikataken Tuhan banci silakoken i bas geluhta. Ya, nce si peduaken, sijaga kesehatenta. Ya. Adi la kita sehat, e terganggu kal i bas pendahin Tuhan enda. Ya. E maka kuanjurken man kam kerina mama-mama kami, man kam bibi kami, ras kerina kita, ketika kita enggo ibereken sada tugas, si pertama lebe, sijaga kesehatenta. Kai si la cocok man tubuhta, piah gia ntabeh pe e, usahaken hindarken kerina enda. Ya. Hindarken. Kai si la sehat, hindarken. Engkai maka perlu hindarken? Hikmat Tuhan, kebijaksanaan Tuhan, banci kari terhalang perban sikap tidak menjaga kesehatan. Contoh, ya, contoh. Tuhan kari mereken hikmat atena man kita gelah kita banci dalanken tugas enda. Minem kita, mabuk. Ja nge banci masuk hikmat ndai guna dalanken tugas Tuhan alu mehuli. Perban enda penghalangna. E maka, sijaga kesehatenta. Kai saja si mengganggu kesehatan, entahkah minuman, entahkah makanan, entahkah isap, entah kai deba si deban, usahakan jika tidak sehat, kita hindarkan. Ya. Sekali-sekali melo dalih, labo dalih. Tapi adi perban sekali-sekali enda dungna kita ketagihen, nce rusuh siban adi la lit enggo ndele ateta, pangelah sekali-sekali pe lang. Lebih baik dihindarkan. Ya. Jadi siusahaken gundari gelah sehat kita kerina. Nce si pepeteluken untuk diri sendiri, pindo ku Tuhan kai si perlu untuk mendukung i bas perdalanenta. Ya, pindo ku saja ku Tuhan. Tuhan pasti mereken. Nce erlajar kita tek rusur ku Tuhan, sebab la ipediat Tuhan kita erkesusahen. Jadi ingat, gundari terkadang mesera kal siakap geluhta. Tapi ingat, la pernah kita kekurangan, minimal cukup. Pas butuh, pas ada. Ya, pas butuh, pas ada. Nce serayan Tuhan secara keluarga. Ya, adi ndai secara pribadi, gundari secara keluarga. Enda me anjurenna. Si pertama, siajarken rusur keluargata gelah ndeher ku Tuhan. E maka anjurenku, pagi-pagi dilo kerina anggota keluarga. Ya, mungkin lit si malas, tapi usahaken. Tapi alu gunakan kata-kata si mehuli, ula sisudutken mis, adi sisudutken mis, ya, ribut kari mis. Ya, jadi pagi-pagi dilo, manjai-anjai. Ya, mari, mari nakku, mari nakku. Mari ras-ras kita, ntisik kita ertoto ras megiken kata Tuhan. Ibadah. Ya, bahan rusur setiap pagi. Ya, adi banci dua kali sada wari ban pertemuan i bas keluarga. Gelah kita pe erdeherna sada ras si deban i bas keluarga, erdeherna ka kita ku Tuhan. Ya, ban ntah kita siendeken sada ayat saja, ntah pe kerina ayat pe mejilai, nce sioge Alkitab ntah renungan-renungan si deban si dat bas WA nari, nce kedungen e ertoto kita ras-ras kerina, dung e mis lanjut, la padah ndeka-ndeka pe, labo dalih. Yang penting enggo lit siadaken hubungan dengan Tuhan lebe i bas keluargata. E penting kal enda. Engkai? Perban keluarga seorang pendahin Tuhan disoroti. Ya, ipernen kalak, nemina anak pertua. Ape ka anak pendeta, nemina anak pendeta. Ape ka bapa pendeta, nemina anakna pendeta, ia bage. Jadi, kita harus siusahaken ndeher ku Tuhan, gelah kelakon kita pe mehuli bagi Tuhan. Si peduaken, siajarken pe ku anak-anak, gelah kita aktif i bas kegiatan-kegiatan rohani. Ya, siajarken. Daripada kam erteman ku jah, nce kam ndauh arah Tuhan, pangan kam jenda saja ningen. Kai pe kegiatenna, dukung saja. Dukung saja. Ya, si peteluken enda man kerina anak-anak, ya, kita pe jaga sikapta. Man kam impal-impal kami, ras kerina kita. Adi sieteh enggo orang tuata serayan Tuhan, sijaga sikapta. Ya, sijaga sikapta. Jaga nama baik orang tua. Ya, enda orang tuaku enda pendahin Tuhan enda. Ya, aku tahan-tahanlah. Ula ka kin kita sigutulna ka i bas gereja. Ula ka kita sukut tulang ka i bas lingkungenta. Ya, ula. Siusahaken, kerina banci si erlajar, mungkin mesera siakap, tapi banci. Yang penting ada usaha. Ula gutul-gutul. Adi sangana kita sekolah, tutusi. Adi sangana kita erdahin, dahikenlah si muli, janah situtusi ka. Ya, enda man kita kerina. Ya, man kita kerina, gelah sijaga nama baik orang tuata, sijaga nama baik keluargata, sijaga nama baik Tuhanta. Ya, sijaga nama baik Tuhanta. Ya, maka bas paksa enda, ya, man kita kerina si ndahiken dahin Tuhan. Sada ayat menjadi nasihat man banta. I bas Josua 24 ayat 15 bagenda nina, ya, bagian terakhir. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami. Tuhan saja. E harus siterapken enda bas keluargata, gelah kita dapat melakukan tugas ntah pe pendahin Tuhan alu mehuli. Keluargata ka lebe, diri sendiri lebe, ence masuk ke keluarga, e maka ke kubue kalak, jelma si nterem. Ya, ayat si terakhir, i bas Johanes 12 ayat 26. Ise atena jadi persuruhenku, ikutkennalah aku. Gelah persuruhenku tetap ras aku, amin i japa pe aku ringan, janah persuruhenku ipehaga Bapangku. Jadi, man kita kerina, japa pe kita harus menunjukkan sikap kita adalah pengikut Jesus. Ya. Harus kita lebih baik, ula ka kita si gutulna. Ya, harus tunjukkan, baik kita sebagai orang tua, entah pe kita sebagai anak, ya, situnjukkan adi kita memang keluarga Sitepu mergana, si memang lit lalap i bas pendahin Tuhan, terlibat rusur i bas pendahin Tuhan. Ya, aku perdiateken juga bulang pe, ikatakenna bage kang man kita kerina. Ya, si terakhir, engkai maka pesan enda kubereken man kita? Kuingat mbarenda, ya, memang labo kubegiken secara langsung, tapi enda me ikataken bulang man kita. E maka iberekenna sada ilustrasi pemain bola. Ya, ise kari si jaga karcis, ise kari jadi pemain tengah, ya, ise kari menjadi penyanyi, ise kari si jaga gawang. E maka tugasku me enda menjadi penjaga gawang. Ya. Adi kuakap enda, labo enda main-main enda. Kerina kita enda keluarga rata-rata serayan Tuhan. Tapi sendah enda aku ngenca jadi pendeta. Ya, aku ngenca jadi pendeta. E maka tek aku, kai nina bulang enda labo sembarangen enda. Ya. Gelah sijaga, gelah keluargata enda ola talu rusur enda, gol. Ya. Lawanta enda kap si jahat, e me kap iblis. Ya. Ula, jangan sampai gol. Ya. Ula sampai talu kita i bas pertandingen enda. E maka kuataken man kita kerina, man mama ras mami, bibi ras bapa, ya, kerina kita, impal kami kerina kita, ya, setan tidak tinggal diam. Ia berusaha menjatuhkan kita, ia berusaha menghancurkan kita, imulaina arah keluargata. E maka masing-masing keluargata icuba mulai dari hal kesehatan, penakiten kita kerina. Sipeduaken gelah ula kita ersada rukur ku Tuhan kerina pemikirenta. Pecah keluargata. E me rencanana gelah gol ena ndai. E maka paksa enda terdorong aku mereken pedah enda gelah ula talu kita i bas pertandingen enda. Kita kerina enda sedang ipersiapkan untuk memenangkan pertandingan. Ya, bicara lagi kita jumpa jenda, maka kita akan memperoleh piala e maka i bas sorga. Ya, e maka aku sebagai penjaga gawang nina bulang i bas paksa enda, mereken pedah-pedah enda. Mungkin kari aku pe akan mereken pedah-pedah i bas grupta. Ya, gelah banci sirenungken enda pedah-pedah Dibata, gelah enda memperkuat pertahanan kita untuk melawan si jahat, gelah ula kita kerina rubat, gelah ula kita pecah, sehingga kita memenangkan pertandingan enda. E maka, i bas paksa enda, selamat man kam kerina mama kami, bibik tua kami, Pak Uda, ras mungkin kerina kari terpilih kita Permata, ras kita kerina, ya, si enggo terpilih, ya, bapak mama pe, kuperdiateken setiap sekali seminggu harus datang arah Aji Jaih nari ku Simpang Empat, ya, guna dahinken dahin Tuhan. Kerina kita, kerina kita enda, mari. Mari kita ras-ras sipraktekken renungen enda, siulang-ulangi kari bas video, sehingga siingat kai ndai harus silakoken. Ya, aku pe kari kukirim-kirimken renungen-renungen gelah banci sioge i bas inganta masing-masing, sehingga seluruh keluarga Sitepu mergana, kerina kita ipasu-pasu Tuhan. Kerina kita memperoleh sada kemenangan i bas Tuhan. Kiranya i bas paksa enda, pasu-pasu Tuhan tetap menjadi bagianta kerina. Semangat kita ngelakoken dahin Tuhan enda. Kai gia sihadapi, silakoken alu mehuli. Ya, silakoken alu mehuli. Ya. Sampai jumpa. Mungkin kita akan berjumpa kari lain waktu. Tapi bicara jarang pe kita jumpa, siharapken kal gelah kari kita jumpa i bas kerajaan sorga. La kita jumpa si gundari saja, tapi jumpa kal kita ras bulang. Kalak-kalak si sayangi, kerina kita jumpa. Ya, mari siperjuangken gelah kita menang i bas pertandingan enda, ras biarlah kiranya Tuhan si masu-masu kita senantiasa. Amin.